Selamat datang kembali di YouTube channel saya Itmeres. Sebelum Anda melihat video baru saya, jangan lupa untuk menekan tombol suka, berlangganan, komentar dan bagikan. Dalam video ini berisi efek suara membuat video YouTube menggunakan InShot bagian kedua. Sebelum melihat video ini, jangan lupa baca Bismillah dulu ya. Anda jangan marah jika saya berbicara terlalu banyak hahaha. Hey. Here. Hey. Hey.